Welcome back to Laiba Khongsai YouTube channel. Tuni nisim 22, thokit ni ahin. Golui Muchi lom upa pa le lom Thuching pa visit hung bol gon a, hung lhung hon hih lai in, vohsa kahon peh got le adu hon lou va hai. Nga joh kachoh peh tan. Nga. Tia sung. Mite pao kisei le fried kan gop ding. Tomato le malcha dong. Tia maru marang masala. Tia kan kan ding. Kan neh khompi got ahi bou ve. Ahung lhun hon phat le ban a kijop kit tante. Tahin thao khu tan. Pias. Lou chul san. Te jen chin ten. Lou thang san ati je. Tahan lou chul san. Abana lou chul kang. Teni hi ahung gam phat le masala. Tahi masala. Abanin chilli powder hung thao. Malcha vui. Banin aieng jong themkhat thao. Chun methuh na at chu hin thao le. Nga kihon ding ahi a chu, athuh upa ha kihon masat lou le, nga hi bong jin. Kihong min teng le, nga thu cho hal le. Kihong min masat phot ngai ding ahi. Hol chu a, an kihon vang hi, nga khop um jeh in, tahi, malcha dong, asao ho khut to, tam methuh to, menam ho to, tiang min tiang le nga to kan cho hal le hen. Nga hi min ha a lou hen. Minute 10 hon lou le hen, min jeng ahi. Tiang min tiang le kicho nang tin nga to kicho hal tante. Tahin tomato ho, methuh ho chu ahung nang ta e. Ta thuh tan tin. Nga lha ta te, tun nga kan lha ding ahitai. Tahin cho hal le. Mo abon talou hi. Chi malchang kituh chetna kilhah ahitan. Al thet ding ta chita. Atui tui lou vang chu kahe tapon a. Adu ho in dinga tui intin. Sa jong hi mi adu lou um hi, nga jong adu lou um hi. Sa du ho dinga sa hi metui tah, nga du ho dinga nga hi metui tah, an adu lou ho dinga anche metui ja kit ahi in, chi jong hi. Adu ho ding in tui in tin, adu lou ho ding a chu tui deh lou ding ahin. Ahinla atui thei pen ding a kahon ahi ti e. Hon kisem up le hung so doh in tin chomkhat. Minute 15 kihon jong le min ta ve ta. Amin teng le. Cha. Minam. Choi lha a, choi lai doh kha le. Teng le. Chem. Lha a choi le. Minam tui jeng he. Choi no jong. Kum ti la phalou alip dan dan. He. Ane ne jeng, atha atha jeng, bol thei pen. Ui la, ui neo. Chilanga hi, thinglhang pa me tam, an jou me tam, changpah me ho nang jat ding. Ahi je. Cha hi, changman vom. Changman vom. Bu a kihon a, jubili toh kihal. Ti chasan toh hin, me ding. Chi ai la nga sung chu kikang nai lou. Jou le kan kan de. Ame diu la min ta, amo long lou lai me chu. Tua tui themkhat kasungin dop lhah thei dingin um tan, tua hin. Hung so doh hitan, tua hi, me nam themkhat hung lhang kating kacho hal le. Thu chip chep. Thei hen lang akha du dinga chu changkha jong la, changkha themkhat kilhah le. Tua tui hi. Chi hi, eihon marui iti jeng uvin me nam chi khat ahi. Sop lou a kalhai poi, kasop ngim sel. Chi hi ima lhah le nam lou hi, idop lhah kon le lhah ding. Chuteng le, chi masala iti pau jong hi. Idop lhah kon chetna ilhah lou le, ima lhah le, anam kichai ji ahi te. Tahi lhah ding, chohal ding, dop lhah jeng ding ahi. Dah kan chohal ding. Tui toh na sa na mo. Nga hi ha cho jong le bu nga hi na bon jet jut le ne nup lou. Chi hi, akihon tho chu, amin na ahi tai. Bana hi, oigil kan kan de hi. Chi ahi tai. Akihon chu chi ahi tan. Kadop toh ahi ti. Kan kisem tut tan tin. Nga gil le alip sop theng sat ahi an. Cho hi lou thul san lou thul kang hoi kan masat lou le kan gam ding ahi a bon cha ke chohal ding. Agam dan. Agil ho hin ipi hin lou thul san ahin, lou thul kang hin malcha ahin. Lhah ding jouse kilhah a la hi, kichohal, kikang khom ding ahi. Chuchu amin teng le bon cha ke hung kibang le ti. Me hon pi ne ding teni hung lhung hon ti. Hello behseh ki um pon tin. Goloi muchi lom upa Pu Thangkhosei Haokip. Ahi in. Goloi Muchi YouTube channel neipa, Pa Khakhai. Goloi Muchi. Kiching pa hi. Tuna hi Pu Lalboi. Tuna hi. Ankung eisempi uvin ahile ama chunga kipa thu kasei in, Pathen in phattheiboh hen o. Pa kha lou cha kha na kai nong gu thima ka chen yen na na an hol on na chol de on da na tan. Tua hi ipi kina hung hon ham chu kahepon. Visit e hung bol hon a chu kakoi jeng ahi in. Ajo teng le an ineh khom diu ahi. Nangman kape tan kati ahi, aman eihin neilut le, kada thei kha kahung ahi. Gothol lam bou a chu nei hung that kati ahi. Tunia Pathen in ilungset uva, Pu Luimuchi Khakhai in, hiche channel ahin bol, muntin gamtin a kona, muchi kilna hin he ho jousen pan ahin lah uva. Tua hi chan gei ham khat na vannoi a hi thethang uva. Hiche na chung chuna kihou jong ahipon, apha ding kiti chu kihou jong ngaipon, khat in ahin podoh chu kitosot ding, kipompi ding, kijuipi cheh ding ahi. 20K lhinna, 10K lhinna ana bol ahin, 20K lhinna jong bol ding ahi ti. Prize chungchang ahin ama hi alung alen juiyin, sum le pai lang hin tampi pe seiyin, kei hin nil thei chan kanil jui ahi. Ama hin sang ijat jat ham khat bol ding ati, hichu hithei lou ding. Kei apodoh ding dan dan. Apodoh ding pan pen angap thala hichu noppi khom ding ahi. Kasei jui ho hi anung le khon kakisihna jong um juiyin. Ahivangin apha ding, achesot ding deina a khu kei hin kasei jui ahi. Ahung lhun ding lou pa. 10K kibol a, 20K kibol a, aban le 30K bol ding, nan ti kit ding, 40 nan bol kit ding, 50 nan bol kit ding, ata to kal kal ding, hiche dungjui a prize tem khat khat khin sang, khin sang jep ding ahi, kan ti ahi. Kipa mel kipin vang hi, iti chan hi ale, hiche hin ajui jui ding ahi, cash lang pa bou hi, tem khat khat na hung kisi si ding ahi. Tu chunga 20K a, Lalboi Khongsai nangin, lolhinna, amasapen, a first pen, akhatna, nahin lah, kipapina jal a chu tunia hi, ama toh hung kai lhonin, kipa melchih jong hi, memento hi, alen tah in hung kikhin diu poi. Kikit sang le len nan lang hi jong le kho poi, tu chunga hi, asuhdoh thei dia chu hung kibol ahi. 10K sanga chu in cash pa hi tu chunga hi hung kikhin sang jep ahitai. Hiche hi tunia YouTuber pa toh hin napi a hung kai lhonin, hiche hi kipa tah in kisan le phante. Kipa me, kipa me, Pathen. Gollui muchi phatthei boh hen lang, damsot hen. Khatvei nasim da. Sim lang. Khatvei sim ing kate. Sim. YouTube, Gollui Muchi YouTube channel, kipa melchih, kipa melchih ti pa hi hung kilam thu ahin, mi pao a memento iti pa hi nu chu kipa melchih a hung kibol ahi. Kipa melchih kiti pen ahi, a frame jong, a lekha jong, thusang bon chu kei a, gom soh kei a. Gollui Muchi, kipa melchih hi, memento khel a men ding a hung kibol ahi. Anoiya alim ahin, Upa Thinkholal Khongsai. Gollui Muchi YouTube channel subscriber 20K lhin kipapina jal a, ani vei channa, Gollui Muchi themvetna a lolhinna, asangpen, bracket first, dinmun nahin muna chunga kahin kipapi uve. Nam chon le khan ngailutna le khohsahna nei jingin lang, Gollui Muchi khannou golcheng lunglai a hin phungvuh jingin, Chungmangpa vangboh hung chang jing o. Misim gate 3, 2026, Pathen ni, Sunday, Gollui Muchi YouTube channel. Kipa me na. Ai, kipa bol kin ti, kipa me. Nang ha pan di. La nang mo nam kiti kin man tam ta nin pupi honin. Nangni jong damsot honin lang. Natohgon hon a lolhing jing honin lang. Pathen in nalhonpi jing hen tin. Gollui Muchi YouTube channel jong khangtou jing tahen. Upa Thinlal na kamchang sum hen o. Pu Thangkhosei le Pu Khakhai in, nehung vil visit, nehung vil maimai u. Diuva kagel le, thilpha mantam tah jong neihin puhpi hon in. Chun nachung hon a kipa thu kahin seiyin. Tua ga kivilto jong hi, Khaipu jong le school kom tah a kicheng a, khatvei chabeh jong nahung valut hung lut in an nekhom te kati na he sot na sot ta na school u chu chalai hi ta, chalai cha. Gamtha lou hi. Chilai hi Tangnom hin, Tangnom ban chun college u hi pai a. Chilai lampi che phei a hi ga che le school kileng doh chat jeng. Achu. A Moreh lang hi la. Kei Moreh hi khatvei seh seh ka pha kha. Moreh khatvei seh seh ka hung pha. Namphalong bazar la ka kichen kiti Moreh a. Mi athi in curfew um kit in. Jan khovah masang in ei nom ang pai kit na ve. A phi tu yo chu pha nin mun a ho e kiti dan a chu boina ka hung kitu kha chu kit in Moreh a suhsah ka het lou e. Moreh lang ga hung nga nang ho in hung pha ding chu la. Pan lem a go na jat chom beh a kipha kha ai lou ngal le thei pon tin. Ai pi che jong le. Ai ti a jong na kihe kha jong i po ve. Khai pu in YouTube channel an sem a. Golloi Muchi. Ima he hi jong le. Hitabang lang hoi ka lunglutna khat ahi a chu. Ka mu ni a pat na hi, kan na jao jao le, hiche Gollui Muchi YouTube channel hin. Tuni a i kaikhom uva. Tahsan kong ho bang jong, kong khom thei ding. Nga chu i um thei u ahi in, hi channel gong tu ma hi. Mihem kei jong le, mi jouse gong doh ahi, Pathen ahi, Pathen i thangvah uvin. Atui atah chu thu chu min um tan tin. Tuni loite hung ding ahin, ana, ini ma, ana kisufel vo, vohsa ka choh le ta, vohsa chu dinga ka hung hon ka chapa ta hin. Ipi jong le, ne pi ding ho kidong, masa lou a ka ti. Khai bu ka vohsa ka ne he te, chi pa Sabbath ho khat hai ka ti he ke. Ipi le, ipu jong, hanai tan, nga kihon pi le, ne but pen te, nga ka na hon ahi en. Na kile ba nom ham te ka he, ya chu kan cha la ka na hon na ka na hon ta. Tu hin, tuni makhai val dut ne na lai in. Ipi ti jong le, an ne khom ding, ti a ya chu, i ne khom diu ahi, ati atam cha chu ma hin. Nang ni jong va thalang pe chi ding nahi ho na hi le. Chun i mani mai jong hung ngai ding ahi ten. Pi jong le toh khom nau ahin. Kei ka kiphalam in. Lang ahin tahsa langa sum hol lou thei lou ka kini si ne ding kihol thu kei na lai Pathen ni la. Kilhasam bit be jong le houbung a mopo khat a ki um hi hin. Ki ong thei mong mong hin. Hi hin, YouTube channel lom a jong hin, Gollui Muchi lom a jong hin, ki ong sut mai hen lang. Pan thei thei nan kipang jal le ti hi, ka gel hin, kilhen ni uva pat na chu. La pong san ning chu la nopmo na sa diu ka ti ja. Atua meeting i ti jong le, susa kipang man lou ka, kiphat lam na ka dim ahi. Pi chu jong le. Lampi pi hung um te, meeting ho be. Kinga don te, i kihei tup uva. I bol diu tamtah um ahi hi hin. Tabang a lhai man lou ho sang hin a fel thei le phat. Cheng le, tahsa lama thepna jong ngai ahi in. Thil ti tulai hi. Am le pao lam hen lang ipi jong le office lang jong in pha diu hin. A kihei thei jep. A lampi hi jep kom ahi. Chu hi. Bul tin jong hi na lai jeh ahi. Mo. Kiform thu ahin. A ban hi jong kihei tu diu hi. Kinepna ahi in. Ahi thei ahi le. Ka thasit mana ka sei ahipon, ka kiphat lam thu a ka sei ahin, kei khel hi kisim jong le ka nop ahin. Langkhat a sei dingin, pasei hi tulai a dingin ga vet le, tehse ti le melse kum upa loi ahitai. Ahinla social media lang a khoi thei dan ho, WhatsApp hen lang ipi jong la khoi thei dan, pachat um ka sa mama jengin. Ahin vang, akum ateh tah vang hin alungthim hi ateh thim hin ahung ngam doh ji le chet ti kha ahung um ji. Atan thim set nalai. Asam kang ta, khamul kang ta, chang tin 100 alho doh dap beh ho chu ka ga ngaito le. Phalou pachat ta, ka gel in. Hung machal ding in tin, nang hi lom upa na kinia nang lamkai na hi hung chal thotho diu ahin. Kipan ba pon tin. Ipan na thei chu ai pan uva. Abul ipat doh ngal u ahi tan. Mo thip le ahin mi nei nuisat thei u ahi hin. Ipi ti pan i lah uva i lo diu ti. Ngaito ding in tin. Golui muchi tup chara, themmetna ho abang jong hi. Amasa in jong kana jih chai man hi in. Tu chunga chu mi 20, 30 beh i pha diu ham tia hi jong ka gel ahi. Ale mi chu kivet lhom thim phat na chu, kimo jao jeng ahi tai. A kijao le, ginchat lou beh in prize ni, beer first ti ti chan. Akhatna nin chan sa kit uvin tuni ka in gei a, hiche kipa melchih nei hin thahpi leu kit ho hi ka ngaito le, ka kipah lheh jeng in. Ka kipah e ti kalval sei diu ka he in. Abana Pathen phattheiboh uvin tin sanga hoi jong na phajo bol doh thei ding Pathen phattheiboh tau hen. Chu ka ga seidoh nom in tin. Nai ni. Achu. Iti le hita hi, i kisukhom kit diu ham ti jong hi kihe talou ahi. Pathen phasah le jing le thai jong le kisukhom na diu lampi hung ti le ti. Phasah lou le tuni hi lai kisukhom achaina jong ana hi mai ahi tai. Hichun, an kong i um khom diu hi. Sa le nga na cha jou hih uvin, na kha hih uvin na tin tina ahi. Chulai, cha pha lou pi a ngailutna jal a hung din. Khankho an hung uva ken, nunkho, khankho nunkho, ta hi kibol tu ahi in. Hithei hen lang, kigih khom nalai hen lang jan khat beh jong, kium khom nalai le jong, kinop um ahi. Na tulai leiset boina ngen ahi jin, tabang thei ding chu ahi lou jin. Jong na chin hon ding gamlha ahi jin. Ken. Thim ni nga, taona hin mang ing kating. Ana na ne khom utin, ane jou lang le. Kihoulim thei houlim, kihoulim tin, kikhen thei le, na kikhen ding mai tante. Taona hin mang ing. Ka kipah uve Pakai, nangma in ka chonsetnau, na lung ka tho louna te ho nei lethuh pouvin. Nitin le phat tin hin, apin nou te ho khum bang nei khum uvin, na vantil te nei hon bitsah jing uvin. Adih in chulai lom upa teni, Upa Sei ahin, Khaipu ahin, nangma in damsel a nahin pui a, khutsuh kengsuh umlou a, chulai ahi tia jong namu kha hon lou mun a nahin pui lhung kha. Nangma mapuina jal ahi. Chuteng le kei jong kana kigel pha lou lam tah uva nei suhkhom u ahi. Chua jouse nangma themgong vanga lolhing ahi jeh in kipa thu sei nangma kahin thangvah masa uvin ahi. Pakai, tulai khang in khangthah ten nangman neipeh u, ka nam chondan u, ka khandan diu, neihil themsau ka pu le ka pa teu nana pehsa ho chu tulai mi tamtah in hilouvin gelin, nottham in nei ta jongle, nangma in hitabang gelkhoh thei ding kum chapang cha hijongle, Khaipu nahin manchah a, tel ka pasei hi na kithopi thei ding chom chom neihin gonpeh uva. Gollui thil khankho nunkho neipeh ho chingkit thei ding a lom nei semdoh peh uva. Hitia hi aban ban a ol ol a nei chalsah jal u jong, ahin gongdoh pa chunga kipa thu kaseiyin, ama jal in nangma kahin thangvah uvin ahi. Tia la kithopi jouse jong nangman phattheiboh in mang hiche lom hi Pakai. Tuhin min mu khamsa hih lai jongle, nikhat tengle hetthei hung soh na dingin nangma hiche lom chunga hung kichoisang nangma alamkai a hung tong a ka khan, ka custom ho, ka chonchan, ka khanchan ho, phabeh a ka pu ka pa teu nana peh ho chu hung sohdoh na lom ahi ti dingin nangman phattheiboh din jong nahin khat tauvin ahi. Mihem kahiuvin Pakai, nelou chalou thei kahipouvin, nethei nalai, chathei nalai, gilkel thei nalai a ka um uvin. Hiche jouse jong mi tamtah gilkel theilou, dangchah theilou a um ta. Um jongle keiho gilkel thei nalai, dangchah thei nalai nei koi jeh un keipa nangma kahin thangvah uvin ahi. Tengle ka gilkel nau, ka dangchah nau a neh ding don ding, kining thinga neipeh jing nalai jeh uvin kipa thu kahin seiyin. Tun lhan jong chulai lom upa teni toh, insung mite toh, an kong sohkhom thei dinga neihin gontup uva. Kihoutona jong umlou, kigontupna jong umlou hila, apehpeh na thilsoh hijongle hitabanga an kong sohkhom thei dinga nei koi jeng u hi nangma vaihom ahi jeh in kipa thu kahin seiyin ahi. Tua hi an kaneh diu ahi, tan kaneh na diu ahi jong Pakai, mihem keihon kakisem u ahin neh ding. Mihem thilsem na ahin Pakai nangma na panmun imacha hilou ahi jeh in, Nangman phatthei nei boh peh uva, thenglou ho nei suhtheng peh uva, ani jouse a dinga tahsa hahtohna damtheina hija, lhagao a dinga jong, hitia chu khantou le machal be na hithei dingin nangma kaneh diu chunga choisang ding hinga kataovin ahi. An hin ne jou u lang Pakai hung kipat lona mun hon, ale jut kit hon ding ahitan, lamkah tui kah a agilou pa, lhagao gilou natoh thei bol theina ho toh chom kena, na vantil te lhonsa dam le bitna chu, a in lung hon le pi lhung kit ding jong le hinga kataovin ahi. Acha lou pen hijong lang nei hin mapui nau kipa thu thuna mabana neipui kit diu le, kaneh diu chunga hung kichoisang ding ahat chungnung Pakai Jesu Christa min theng pana, nei a kahung tao ahi. Amen. Okay. Nunga gol hon, neh ding kasem ta bole. Nasem nau nau a neh ding ahi ta. KCK te, an neh. Ko da dau ni sen ko. Metam. Camera mai bou a fel ahin, atah tah a tha ka sei. Cameraman a kipansah pa jong langa khom, Meitei te bu neh bang ta ko la ha. Lang ne lang nga tang ho. Iti mi na nung nga dan ngai hi be. Pa ne ong na. Nebu, nebu. Pasei ti le hita ine khom kila ke hita he na. Ni khat le vang nang in a ine khom de. Nang in lang chu ba khat vei kihung le nom de he. Khat vei au to ka hung du. Sa tui ta na na hun ngai. Tui e. Tui nai mo. Ka pa na. Tui e. Nga. Chu an jo me tam. Chu nga gil kikang. Ka nungah melhoi nu. Kum jat ni tam nau nang? 18. 18 na. Bai ti lai. Jin ki ba ei ma ti la ki. Ne che po te ni, kei het ba. No me ne khom le. Ti ya. Tuni video hichan chu hitante, bye. Bye, see you in the next video. Please don't forget to like, share, comment and subscribe.